lai hmu changin, ei rawl hi a ta lo bawkin, tiem thil um lovin hun ei hmang hlak a ni ti hi a hretuhai vawng ei na, ka lo ei lawm deu ni ding a na, ka lo khek ur deu leiin, ka rawl ei tham deu a. Chun hi vawizan, mipui tieng khawm iemani tawk hmel ei hang hmu a. Chun camp RCI khawm hlim tak le lawm takin a ei tang sak sak thei tak leiin, a hmasan ei Pathien kuoma ropuina ei hang inhlan a nih. Ei rengin Lalpan mal mi sawm thar sien la, ngir chuong lovin Hallelujah ei hang ti ding a nih. Pathien inpakna, ei suol sal intangna dam, ei bawsietna dam mi ngaidamin, ei aiawh Lal hmaa lo ngir a, mi fel lo ei nina mi hre pek ta lo a, thiem inchangtirtu Krista zara nauva inbuk ei ning ei hang ni ta leiin, ei Pathien ropuina hang inhlan ei tih. Hun sai hang hmu bawk le, Hallelujah tiin voi thum hang khek ei tih. Thung pumin, Hallelujah! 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 Lalpan ropuina chang raw se. Hi, vawizan ei hun inret bek bek lo dang hmang tum ei ta, dar 7 a chen ve la inri naw a. Mi tuel khawma Pathien thu a ngaina tieng khawm ṭhahnem ngai ei ta. Ka lungrilin Bible chang hril nuom ka nei hmun hni an suol a, ka dit ve ve bawk si a, ieng am hril ding a ni ti ka ngaituo a. Chun kan program dan le hril ka tum dan a chun, vawizanin indin thar ti hril inla ka tum a na. Ana chu biekin ei hang lut a inthawk hin ka lungrilin Bible chang hmun hni an suol ka ti la, amiruokchu pakhat lem hang hril ka tih. Vawizana ei thupui dinga chun, hung ta u, Samuelin, zawlnei Elisan, hung ta u, maitam hi siem ṭha naw kei ti va ta, mipuihai ko angin a lo kona thu kha hang hril ka nuom a. Ei rengin ei maitam lo chim ta hnung siem ṭha dingin, vawizanin a thu ngai dingin Pathien hmingin ei infiel a nih. Pathien thu tiemin ei ngaithla ngei tih. Lalhai pakhatna bung 18, chang 30 a tiem ṭan ei tih. Lalhai pakhatna bung 18, chang 30-a Pathien thu tiemin ei ngaithla ngei tih. Chun Elija chun mipuihai po po kuoma chun, mi hung hnai ta u khai, a ta. Chun mipuihai po po chun an va hnai a. Chun Lalpa maicham chim ta hnung chu a siem ṭha a. Chun, i hming chu Israel ning a tih, tia a lo dongtu Jakob nauhai hnam zat lung 12 chu a lak a. Chun chuong lunghai chun Lalpa hmingin maicham a siem a. Chun maicham vel chu bu chite khawng hni inleng ding zet hin a cho khur a. Chun thing chu hang sep khaw sel a. Bawngchal chu a chan nawia thing chunga chun a sie a. Chun bepil tuiin, bel pali tuiin sung sip unla, pumraw hmang thilinhlan le thing hi hung buok khum ro, a ta. Chun an hung buok khum nawk a, chun an hang buok khum nawk a, chun a voi thumna dingin hung buok khum nawk ro, a ta. Chun a voi thumna ding chun an hang thaw nawk a, chun tui chu maicham vela chun a hung um ta dum dum a, chun khur chu tuiin a suksip bawk a. Hi hi, ka dit tak el chu ei hang tiem sei a. Elijan mipuihai po po kuoma chun, mi hung hnai ro, mi hung hnai ta u khai, a ta. Chun mipui po po chun an va hnai a. Chun Lalpa maicham chim ta hnung chu a siem ṭha a, ti hi. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Vawizanin Elija maicham chim ta hnung siem ṭha dinga ngirtu angin, eini khawm vawizan hin ei maicham lo chim ta, khawvelin a nuom tawka lo chen ta, hmang tlak ta lova chim ta hnung kha siem ṭha dingin Lalpan a mi ko a nih. A dang ei hang hril hmain, a Pathien thu tak ei lut hmain, Pathien thilthawtheina rapthlakna le thilthawtheina ei hrietfie theina dingin lang hril ka ti. 2007 khan, 2008 lem ni awm a nih. 2008 khan Parbunga 2008 nin ka hriet a, ka hriet chieng naw, diary ka en naw leiin. Parbunga camp thaw dingin an inchaiin ka um a, Ngampavunga inthoka hang fe dingin ruol ka nei thak ta naw a. A kawt kang kan ding chun ka lungril a sawl em em a, tuipui ral hang kai ding chun camp thaw ding ni bawk, a mi zui theitu khawm an um ta naw, Pu Zarhlak chu khuol a lo inzin bawk. Hang ṭhuoi ding awm ka ti po po chu taksa khawsak harsatna leiin an thei ta naw a. Amiruokchu sungkuohai kuoma ṭawngṭaina neiin ka khat chau khawm ni lang Lal Isua chu zui zel ka lo tum ta. Ṭhian dang nei lo pawhin ka zui zel ang ka ti sa na ka ta. Sungkuohai kuoma ṭawngṭaina ka hmang a, ka hang fe chu ICI haiin Patpui hmuna hla pawl inchuk ding an lo rawt a, chuhai chu ruola hang neiin ka fe a. An le chu taka inthok chun ruol pahni ka hang nei ṭan a. Parbung kan hang kai a. Parbung kan hang kai a, camp kan hang thaw tum kha khaw lovin ṭhal bek bek leiin tui chawi ding a um naw a. Sipaihai kan va biek le, a tui chawi ding tuikhur hnar tak kha ni khat khawma hieng Sintex hai hi a sip hne naw ding an inti a. Chuong ang chun thulin a camp ti tak kha maksanin, Bible study ang inthawng ei ta, crusade inzawm ei ten ta. Chuong ang chun kan hang thaw a, chu ṭuma kan rawngbawlna chu kohran upa an nuhmeihai le, local committee an nuhmeihai le, naupang Sunday school zirtirtu po le, ṭhalai hotu le, nuhmei department-a mihai le, khawsunga authority, village authority member hai, HYA val upa ti kha kan fe khawm a, 161 kan na kan rengin, kar khat rawng kan bawl a. Chutaka rawngbawlna kan nei chun, tuhai ti dan amanih, a chawl a, a zawp ṭha ni ding a na, a tho ṭha khawp el a, kan tawp thei ta naw a. Zan khat lem chu kan khawvar der a. Nupui ni sari bu fa lo dam an um a ni chu ṭum chun, tar kawngkawi kum 70 mi damin, bu an nghei ta ngat ngat Pathien sinthaw an hang hmu chun, ropui ka ti khawp el a, kei khawm chu inhawi ka ti, Lalpa malsawmna kan dong nasa a. Genesis-a inthokin kan ṭan a, study kan thaw lai chun thupuon kan phak zak a, notebook hi paruk vel an nei seng a nih. Chuong ang chun Lalpan Parbung khawtlanga ropui takin aman chawimawi a. Chuonga kan hang ṭin dar chu, Paulan a rawngbawlna a, unauhaiin an mi inthla a, ti a, tuipui panga a hril ang khan, unauhaiin an mi hung inthla ve a, lamlien chena, Sartuinek tieng kai ding kan ni leiin, Sartuinek lam tieng panin zau lama kan fe suk a, chu naw chu kha kaina ding dang khep a dang um naw leiin, kan ei fe suk ding tawm chun Pastor Hrangmingthang, local pastor khan, ken ṭawngṭainain inthlang ka ti ta, ṭawngṭainain a mi inthla a, zing dar 7-in kan hung suok dawk a, inhma deu takin, chu lai chun ban pharin a mi inthla a, Lalpa, i siehlaw Bieka le, upa pa Bieka le, a rawihai hi, lawng lo pe la, tui thaw thak lovin ṭhuoi kai rawh. Lampui khawm hrat takin ṭhuoi la, an ke khawma lungsui naw hai sien la, chanchin ṭha lawmum hung phurtu an ni leiin, an ngaltha khawm sawl thak lovin ṭhuoi rawh ta, ṭap tlawk tlawkin a mi inthla a. Kan tha fan khawp el a, unau Rawkawt tienga mihai pakhatin a mi zui ve a, pali kan ni ta a. Kan tha fan khawp el a, kan ei tlan thla a, vadung kan ei tlung chun zing dar 9 chen ve ni chau a nih. Kan hrat khawp el a, kan ke khawm inlung a sui naw a, inbiek khawm voi khat khawm kan inbiek naw, kan hang in en tawk khawm hi, hallelujah, kan ti pei a, a dang chu Hmar ṭawng kan hmang ta naw reng reng, kan hlim taluo kha, a hnung tieng an hung en khawma hallelujah an ti a, ka nuiin ka bek bek pakhat chu kan rawlpan a nawt chu kan thlak hmang a, an thlak a, hieng hin ang pai a, ang purna khan a pur ṭhel ni ding a na, a nawt chawk lo um ta lo ang pur le, ka nawt chawk a thla hmang ti, a ti ding khawm kha, ama khawm a lo sip hle ni ta ding a na, hnung tieng hung en a, hallelujah, a hung ta, nawt chawk an hmang a ni ti ka hriet nghal el a nih. Ei mak dan chu, i nawt chawk kha khi lai khin ka hung lak ka ta, Hmar ṭawnga ti ta loin ṭawng hriet lo vawngin, ei mak dan chu nawt chawk ka in entir a, hallelujah, a ti nawk a, hallelujah, ngawt i tui rawng kan tlung a nih, ei mak dan chu, zing dar 9 le chen ven kan lut a nih. Parbung le kar fe ta hai chun, hi Parbung nu um a, hi em em a ti hla tak el a nih. Nu nau ta ding chun, nisa tlakna thei deu thaw a nih. Hla ka ti bek bek el kan ram an naw lei, man a tung ngawt an bawk a. Chu lai chun, tui rawng kan hang tlung a, dar 9 chen ven kan hang tlung chun, Chu khawm hlak lo um ta lo hai. A sar tui nek hai kha Thawṭanni kha kohran pung nan lo hmang ni na. Kan beidawng, chawhnung dar 2 hung ni chun kei khawm ka lungril an rum deu. Pastor Rangmingthangin tui tawk loin ṭhuoi kai rawh ti bawk si. Lawng reng vai khawm um ta lo. Lawng pase ṭawp khawm lo um ta lo. Ei hang en a mihriem ri hlak um ta lo. Kan beidawng, ka ruolhai lem chenin hu, kan hu ni se ten tam bawk. Kan pang a duk zo ta. La van hnawm ka ti ka ta, pha hram bul tieng ka fe a, falin ka va ṭawngṭai ta ni. Inhnawm ni awm takin ka ruolhaiin an nung en ruk pal chun inṭhung ka ta, inhnawm awm takin ka ta. An hnawm an in mi tina dingin, Lalpa, Pastor Rangmingthangin mi inthla a. Iem a ti le lawng pakhat khawm um der lo. Tui tawk ṭhak loin ṭhuoi kai rawh ti bawk si a. Pastor Rangmingthanga ṭawngṭaina kha i hriet naw am a ni, ka va ti ni. I nai se ta am a ni, hriet naw am a ni, ka ti ni. Chu lai chun Lalpa chun a hun taka inhmawng lova, a inhnu lova, inhma ta lo lova, inhmaw ta lo lova, a hun taka inlang hlak Pathien ka nih, a hung ti ta a. Ka lung a awi em em, kei chun ka ngaituo dan chun Bahnar tienga inthawk am a ni, Tuolbung tienga inthawk am a ni, Tipaimukh tienga inthawkin am a ni lawng hung tir a ta. A inhnu lo taka ti chu ma ti hun a hung naw nim ti kha kan hnem nal a nih. Ana chu, inhnemna ding dang a um ta naw, thawk khata ka hrietin, vadung khawm chu hung inhliet ta a, a nisa khawm chu zan tieng dar 4 hung ni ta. Chu lai chun ka ruolhai chu ka ko khawm a, mi se te te na te dukin kan duk vel el. A chu lai chu a be ni ti ding bik khawm um ta lo khan, kan inphar chu ni tak a nih, a lum deu bawk si. Vadung a hung inhliet ta, zan tieng a hung na, kai ngaina umin ka hriet ta naw a, kai khawma char ni tui nek chu inthim ta tho ding. Chu ngirhmuna chun kan hang ngir ta a, chu lai tak chun ka ruolhai po po ei ve khawm sawi khawm inla la hin Pathien kuoma inlang ei tiu ka ta, kan inlang tawm a, ṭawngṭaina kan nei tawm chun, Lal Isu a tuorna ṭawmpui ve turin Lalpan a mamaw che sin. Krista vanga ropuina chawi chang tur kan lo ni lo. Krista vanga chan ngam, Krista vanga tuor ngam, Krista vanga mualphona zawng zawng ti min sak tir a. Thlarauin Lalpan a min sak tir a. Ka unauhai ka hne em em, ka ṭawngṭai lai zing chun mei um ṭhak lova khawvar khawm ka ngam an lo ta. Thlarauin hallelujah an lo ti pei a nih. Chutaka chun kan hang ṭawngṭai chu kei khawm chu Lalpan mi suk har a. Lalpa, naupang lem an na, kei chu ni ni ning ka ti. An phing hung ṭam a ta, an dang hung char bawk a ta, a mei um naw nia, mi se te hung um an ta, riekna ding puon a um bawk naw. Amiruokchu Sadrak, Mesak, Abednego hai Pathien kha kan Pathien i ni ka ta. Ka hlim khawp el a, ka unauhai khawm chu an hlim. An hallelujah deu zing a, khanga kan um pha, kan hang meng pu chu. Kan hang meng a, kan bag chu kan kawla la um zing. An le ral khing kan ruolpa, a naupang tak pa khan a zuk en, an le pu, ei ṭawngṭaina kuo kha saw lai kuo chun naw am a ni ta. Ana ei bag hai lak si bula la um si a, ka ti a kei khawm chun. Kan zuk en an le, Sartuinek ram tieng kan lo um el ta, kan pali chun. Mak kan ti em em, hallelujah, Pathien ropui raw se. Ei ring Pathien hi aw, thil thaw thei Pathien a nih. Chu Pathien chun rapthlak takin a mi ṭhuoi a. A ni ngei chu tina ei thungbumna kha lai chiu sawn a. Ei tlanga lungpui a lo um ta bawk si a, kan ti a. Kan hang en kha, kan sak tieng khan thingfanghma kung dam a lo um, lam tung hraw ding a lo ni ta. Kan hang ngaituo chun mak kan ti khawp el. Kan in en a, kan innui a, a ral thing kan en a, kan innui a. Kan thaw lai khan a ieng chu hmu an mi hmu man ta. Ka unauhai chun mi ṭi ta ngan ta. A kei lak chun ral thinga kan um sung po po. Unaunu Rohnem hi ei unaunu chun ring a ta. Pasal kum tam a nei hnunga, kum 10 vel a nei hnungin nau a nei thei naw an inṭhe a. Ana chu hnunga chun, Pute Fima, DSC Lalhmingthanga sangpa nei nawk a. Kum 5 kum 6 lai an innei a. Nau nei bawk lo ama nu, nau nei thei lo an nei khan. Pu Zarai le rongbawla kan fen. Inzak ṭhak loin biekin a ka ring an tul a. Pu, nau min hi pek rawh, nau ka nei naw chun tuta ka pasal hin mi mak naw ka ta. A hmasa khawm khan ka nau nei naw leia, mi mak a ni ta. Inzak der loin an puong a, nau pasal nei rawh ka ti tawp a. Kan hang ṭawngṭai a, nau pasal a nei. Chu nu chun kan fe ding tawm khan. Vaibei, hieng Tiger ei ti panga mi pek a. Mani, a tui dum chi hieng ang bura an sie hai kha. A hming ka zuk hriet naw kha ang kha mi pek bawk a. Chu chu. Zu neka duk deu pa kha. A mi pek a kan pai a. Khawm chu ral khenga kan um lai ka hriet tawk. Thak naw ni te mak zie chu Lalpan ka lungril a hip a. An ro angel kan phing tlam zie hlak chu mak el. Ana chu ral khing kan hang kai ta, lungpui chunga kan um a. Biri an hawp a. Khang khan an naw a lai ka hung hmu pek kha. Hallelujah ngawta ka hung hmu pek ve khan an naw ta. An hawp a, Tuiruong tieng an ngha a, ka bekang thawk san le, Tiger Rohnemin mi pek kha ka hriet dawk a, ka kei dawk a pakhat kha chin ka sem a, haro bei fang ei tiu bei ka lo pai zing an naw ka hlep ruk tum chun der le, ka hriet dawk chau a nih, Lalpan a mi thuk pek a, nei fak dingin Lalpan a min pai tir a nih ka ta, ka lak a kan pek khom chun, mi en ngam mang ta lo hai. Hieng hin ei hang pek le naw te ngat pum an mai a. A kei khan mi chi ta. A kha inhawi ti ta lo. Kan hang fak khom chun an umna lungpui ka zuk chuong le. An ni ngat na tieng ka ngha le naw tieng an inhem pei a, an inhem pei a. Khang khan ka khat chun ka thla fal el ta. Ana iem a tiin in mi thaw dan chu in mi hnam deu am a ni ka ta. Kei ku hi ning ka ti. In mi hnam deu a, ning a ti ka ti ka sawisak zing. Annawleh fe ngei ta. Nangni hmasan la thu hlang hner inla, a zai in fe ngei ta, mi ngaituo deu inla kei ka hrat naw hi zan tieng dar 4 chen ven ta. Ei fena ding lam a hla si a, a zai in nguk deu in fe ngei ta ka ta. An hang fe chu tung kan hraw sung chu kan inthlawn a, kan hang ho hlim khom hin, a mi dawn ṭha nuk dak nuom mang lo. Ti le. Aw, ti le, a ni ngei ti chauin an mi dawn el tak. Ka beidawng, kan fe tieng khan Pathien thu kan hril hlak. A khang ang thil hung tlung ta phing khan, an mi lo ṭi ruk ni ding a na. Ei um dan ṭha naw po po, ei suolna po po mi hmu vawng ta ding a na. An lo ti khan a, an lo ti em em a, an fen fe a tung kan hraw sung chu kan inthlawn a, tung kan hang khel sar chun, pawi hlui sat sat ang elin iengtin tin am an inhnem a, hmu phak ruol ni ta lo, ka khat chauin an min thlawn tir a, ka ku hui a, ku hui mi lo nghak ro, ka khatin mi sia iem a tin talin mi ban a man ta ka ta, lam thlanga tui dam in lo zu lak a, lama hin thuk lu kham ang ang an sia, hieng an lo bang a, ka dawn dingin hre ngawi ngawi khan, mi maksan pei an ni khat khan an um. An mi lo nghak a, kan khek chu, iem a ti le, kei hieng hin in mi sawisak a, ka thaw in sawn am a nih. Pathien thaw ni kha tiin, ei renga mi thak kai in kha ti, ieng am kei ṭi ding ka um le, kei hmasang ka ta inthlawn ding an ta, ei hma khin sar ti ne ka ei hme ding, vawksa char tang an lo suong a na. Khawp lalin fang ei ta phul pei ei la ban ding kan ti nawk, an mi chi lai khan, a bel sap sap khan, ei fak ding vawksa char tang an lo suong a ni ka ta, an mi chi bel sa khan tak tak ni sien ṭha ding an ti, an inbiek ruk sal sal a. Kan inthlawn zing kha, ka khat bawkin ka um a, ka hnung tieng ka ngha le hmu phak ni ta lo. A khang khan eini chu hallelujah le amen khai thaw zing, a kha lai zinga khan, ka lo nghak nawk a khawkawla. Thlenga dawr a chawl ei ta ka ta, thlenga thingpui hotel kan hang chawl chu. An kuna naw tieng an ngha thingpui ka order a, a hotu tak chun mi nei nei naw la khom order a ngai ta chu. A kha lai kan hang order a nung thaw sung khan nupui pakhat kan fe tienga mawngpui inhmang kan hril kha, chu lai tlanga chun an ti a, a te khom sawr thei an ta ne ne khom a ṭha ta. Va la ro tia ka hril khan lo va la, a mi hang hmu khan saidawi um si pawng chawi a, kan dawn a, kan insem a. A kan phing ṭang khom chu zuk bo ta chu te, ana chu khuva Lalpan vision a mi pek pa kha hung tlung ta. Unau hning lovin, U Biek, i hung ri kan hriet a, kan lo thlan an in ta, nuhmei le bak lengin an hung thlan a. Vawizan khuan ei sangpan nuhmei lo thawi a, an sawl em an khawvar leiin, vawisun khuan vawk fun li kan lo that a, char tangin kan suong a, hawn kangin lo thei lovin i hung fak ding a nih mi ti a. Eini khom ei phing a cham ta lo, a sa kher lem chu ei chak ta lo, iemani ang el lai khan. Eini hai rawngbawltu meu chun, rawngbawltu ve em chun, rukmo lawm sa ei fak chu, a bikin, ka, chu lai chun ICI an ni lei khan, ICI hai lem hin chu mi rawi nuom ta ang an tim ka zuk ti kher a nih. Chu lai chun, a lang hning lo chun, ni lo, ni lo, Upa Thangvung khoma nghak che a nih, in fak ding hung ti ta. ICI upa tak hmana fa dinga mi nghak chun hung ka ti ka ta. Kan rengin kan va fak a, kan hang fak a inthok chun, namthlak a hin daw, thleng an mi daw sar pek a, a nghat zawng neiin kan ngha seng kha. A ieng ti mana lai taka thung kha, an inhem, an inhem a, tui thei bul an lo va fak nawk nawk a, ka khat chauin ka fak a, an hme thleng hlak um ta lo, ka ven suk dawng, a ṭhi tak meu ven an mi ṭhi ni chu, ei mak dan chu. Ana aw, Pathien thilthawtheina hi a lo rapthlak a nih, ei hril nuom tak khang hril ta ngei ti, chu fiena ding chun. Pathien thilthawtheina ei ring ang mei mei a ni naw. Baal thiempuhai le Elija a khat chauin a ṭhanga in el an rawt ta a. Chu maicham chu hring thei thei chu. Aw, chu rama mihai chun Pathien a nei dinga an thuthlungna a nih. Baal thiempuhai mi 400 tawpel kha an inthuruol ren rawn a. Bawngchal pahni an thlung a. Bawngchal khom kha Elija chun in dit lem thlang ro a ta. A ṭha lem, a thau lem, a kang awl ding chi ni naw ni an thlang a. Chutaka chun maicham chu an siem ṭha vawng a, maicham an rem ṭha a, an hang thaw a, inthawina an hang siem a, an Baal an ko a, an lun mawng an ling a, an van tieng an van an phar a, Baal, Baal, Baal an ta, maicham raw chuk ding chun an ko ta. Aw, an Pathien la ta to to to, Elija nge nge hi. A ṭhahnem ka hriet, a va fe a, thiempuhai kuoma chun, in Pathien kha khawlai lo ne ding a ti, inring deu an khek rak rak ro a va ta, an khek inring deu deu a, an Pathien hlak chu iengkhawm a ti chuong naw, a na khek ning a ti naw le, a in inhil ning a ti, chu neka inring chun khek ro a ta, an khek nawk pei a, inring deuin an hang thaw khawm chun iengkhawm danglamna um chuong naw. Pathien ring ni lo chu, Pathien ring ni lo chun thilthawtheina nei chuong naw. Aw, Baal thiempu 400-hai chu an khek, an khek ta, nisa hung inher thla ding tawm chun a chemtein anni taksa an invit a, an insun pawp a, an Pathien an ko a. He, a danglamna um chuong naw. An Pathien chu la to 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 a nih. Ieng angin mei pen la khawm hung tlak thei chuong lo ding Pathien khan an nei. Kut pasari dam a nei a, ngawn dam a nei a, an Pathienhai hin maw, khang khan inchawitir kha lo na. Mei pe hai sien la, mombati pe hai sien khawm raw chawk thei chuong lo ding. Baal, Baal an ta, an insukrim si e. Em Pathien mi, Elija chun an en a, la khek inring ro a ti pei. A hmusit hle ti ding ang a nih. A chu lai zinga chun Elija hun a hung tlung ta a. Nangni chun Pathien a che thei naw ni. A ṭam a hung tlung ta. Elija ta dingin an hung siem ta. Baal maicham, Baal thiempuhaiin maicham an siem po po chu suksiet po po chu. Indin thar dingin mipuihai chu a ko khawm a. A huoi ngawt el, ieng leia huoi, ama lal nina, la Pathien thilthawtheina, Pathien van, Pathien be pawptu ni ti an hriet chieng em a ni naw. Hallelujah, Pathien ropui raw se. Vawisunin kei khawm Lalpa zara iengkhawm ni naw lang khawm, hriet tawk ka nei hin chu ka huoi tho a. Entu, Elija chun mipuihai chu, hung ro, mi hung hnai ro, Baal thiempuhaiin an sukchim ta hnung maicham hi, indin thar ei tiu khai, a ti ta nih. Vawisunin unauhai, vawizan ni hin, Baal thiempuhaiin an lo hlaw ta, zu dawnna maicham dam, aw, indinna maicham dam, duamna maicham dam, damdawi maicham dam, chuong po po ei hringnun, Lalpa maicham a suksiet hai po po kha, hung ro, indin thar nawk ei tiu. Hallelujah, Lalpan ropuina chang raw se. Chu indin thar ngamhai po chun maicham hring an nei ding a ni si a. Aw, chuongchun Elija chun mipuihai a ko khawm a, maicham chu an siem ṭha ta a. An maicham siem dan khawmin umzie nei a nih. Jakob chi thlatu dinga, aw, Israel ti a ko khahai sungkuo hnam zat khan, aw, lung 12 a lak a, Elija chun mipui a ko riu riu a, aman a rem ta a. Lung 12 a rem a, a rem kuol tawk zo chun maicham a buotsai ta. Bawngchal chu an sat nawi dap a. A umzie chu a lo intlang deu chun ama kha a ril a hul a ni ti ding um thak lo khan an chan chip dar a, maicham chunga chun an the zar ta a. A si a, chu laia chun tui bel, a kawl bel chu bu te khawng ni inthun theina ding kha hnuoi an cho khur vawng a, hiengin a cho khur a. Chu a cho khur zo chun tui kha an buk a, an buk zo a, an buk nawk a, a sa chu far hluk hluk el ta a, ka mitin an hisap dan a nih. Ka ngaituona an hisap dan a nih, tui khang zo zai. Aw, an hang buk khum ta hnung khan, hi lung, tui bel buk khuma um hi, ei Bible pakhata khan chu litre 75 tina a nih, a ti hiel a nih. Chuong ang chun a vawi thumna dinga khawm chun an buk khum nawk a. Bel 12 a hung tling an ta. Chu chu an hang buk khum nawk chun, tui hnuoia cho khur khawm chu a sip vawng ta, phing chun a hun ta, a ti a. Chutaka chun van Pathien tieng ang en a, mihriem rama chun beiseina reng reng a um ta nawh. Hallelujah, Pathien ropui raw se. Mihriem rama chaw pha pha le Pathien thilthawtheina an lang a nih. I bei a dawng pha pha le Lalpa hmung i ta. Nangma tieng thang i la khaw sung chun Lalpan nangma iengkhawm nina nei thei naw nih. Nangma beidongna, nangma lungril ngaituona innghatna, mihriem rama tawp pha le Lalpa thilthawtheina lang a nih. Mihaiin a ngaina, mipuihaiin, aw, kha laia hmur thiem deu nupuihai chun, Elija, buk ta naw rawh, mei la phe naw rawh, e ti lo ti khawm um rawi naw ni ham. Ama santuhai chun an ti ka ring a nih. A ni sienlakhawm aw, tui far thluk thluk a far thlak hai hung inkawl a, a khur sung sip vawng ta chun, van Pathien tieng a ngha a, Lalpa Pathien a biek ta a, vana inthokin mei hung thla a. Khawnvartui meiin a kang ang phutin a kang a nih. Hallelujah, Pathien ropui raw se. Ei Pathien hi ring zo um Pathien a va ni lawm lawm de. Chu phing chun aw, Baal thiempuhai po po chu Elija chun a sat hlum ta nih. An that ta ngau ngau vel a nih. Elija Pathien chu Pathien a nih ti mipuiin an khek ta. A va ropui lawm lawm de. Vawizan hin unauhai, nangma maicham lo se ta hnung le, chim se ta vawng kha indin thar dingin Lalpan a ko che a nih. Hung ro, Samuelin mipuihai kuoma, hung ro, Gilgala chun fe ngei ti va, ram hi indin thar nawk ei ti va tiengin, ei khawtlang chim ta hnung, ei ram se ta hnung, aw, ei ram po, ei ram hi, Hmar ram khaw tin hi en ro, Job kal leiin khaw sung inthuruol nawna um vawng a nih. An thei dan le mi hnam an ta nel, khel an der naw nih. Khaw tin inthuruol nawna chu Job kal a nih. Malsawmna ei ti khawm hi aw. Kan venga Varopui a makpa hin, Varopui a sangnu pasal hin Job kal a ti thei naw a, Zawng kal a ta. Ama Hmar ṭawng a thiem rak naw leiin Zawng kal, Zawng kal a tiin ka nui an za thei. A ṭawng hi kei lem chun ka hriet nawh. Zawng kal ti ding ang chau a nih. Mi sukhlimtu ding le mi suklawmtu ding ei ti hai po po khawm hi, aw, khawtlang inrem nawna mi siem pektu, ei khawtlang suolna le ritlona po po hi ei ngaituoin aw, ei khaw sunga chim zo an ta. Ram hi indin thar dingin Lalpan a mi ko. Unauhai, nangma hringnun indin thar phawt la, i khaw sung chu ṭha la tih. Eini maicham chim ta hnung i siem ṭha ngei ta, ram mipuiin an Pathien chu Pathien a nih hung ti an tih. He, hallelujah, Pathien ropui raw se. Voi khat chu Phulpuia mi thi an um a, Phulpuia mi thi an um chu khawtlang ṭhuoitu val upan lekha an mi pek a, mithi rala kan va fe le, Kristien hringnun Lalpan a mi hmu tir a, a tak ngeiin inlarna khawm ni lo ti ding ang a nih. Chu chu suna ka hril chu, sin a thaw nasa khawp el a, DSC Lalhmingthang um lai khan a. Zan tieng zai ngak kha e zie la chang a. An ei za mi rekpui ta lekha ka hmu a, ka kha ta hung rek nek chun ka ti le. A zai ngak lak chu a ṭawng a bawng a bawng a. Eini'n mi fiel khawm ni lo, nang an fiel che chu hung rek reng reng la. Zana inkhawm chin ei hung ngam naw le hung rek la mi ta mi maksan dai a. U Thawmlen ka zuk fiel nawk le. An naw U Thawmlen nang bek um la zan inkhawm chin a fe ngei ta ti. Eini um a, ei hril ve ding khawm ni lo, nang i hril ding chu hung rek la ti nawk a. An char pu dunin. An inthuruol am a ni ti ding ang el khan an mi dawn dan kha ka lung a awi naw vang a. A ni e, mi tinin mani phur an phur ding ni ti ni a. Kei hung rek el ka hung um el ka ti. Zana lung de ning ka ta, ka khatin ka um a. Nisa tlak hma inthokin Pathien thu mi thi ni chun kan hril a. Zan dar 6 chen kha kan lo hril a. Chutaka chun tlangvalhai an hung a, hla kan sak a, hun hla pathum vel kan sak a, inthok khan thuhril ngaithlak an nuom leiin, hun an mi pek chu ruk sei khawp el a, ana chu chinna ding kha dar 9 chen ve an ti a, zan khawvar ei ni leiin dar 9 chen ve chin ding an hung ti a, dar 9 chen ve chu khang lai khan hma tak a nih. An le, kan hang chin chu. Nunghakhai, Khawngyai ruoi nunghak lai, ana puon an dawl a, la riek la pu, zingkar fe de tin in ti kha. Ka thlarau nuom thei thak lo ni um el chu ti mak dan chu. Ka nu der dal a, fe kha ka lungril lang pu tho kuoma a. Thor e, e ngai fiel nei hmangaitu der nei thang zai vawng an ni ka ta. An ni lem chun, an hriet a chun lung a sen naw an innui a. Pu tho bu pang kha kan ik thlik nawk nawk a, tel khat kan siem a, lampuia hang la sa pei de ning a, chul kum a na ka ta, kan hang siem kha, pu tho in kan hang tlung khan, dar 9 le minute 15 kan suok dawk a. Dar 9 chen ve hma mi tin an mi chinpui a, thingpui sen kan la zuk dawn a, meisir kan siem a, a mi hung inthla e, zi biekin sak chen kha mi hung inthla a. An le dam takin fe ro, aw Lalpa le fe ro mi ta. Aw, ni raw se, nangni khawm ka ta kan fe chu. A tu rawngbawltu tu um ta lo. Phulpuia mithi kan vuina naupang thlan. A naupang thlan chunga khan naupangte kawrfuol hak, Jakob kawrfuol a var hak, a mawng tieng par kang el, a ngir ka hmu ta a, ka ti em em el, ka lui ar bawm ruolin ka hriet a. Hienga ka meichher si ka ieng hin ka hang thawi kang a, ka hang en khawm chun, chuong char chun ka hmu. An le, tia hang kir nawk ding hlak chun ei dit tawkin Pathien thu ei hril a. A hming siet dan ding kha ka ngaituo le, ka nuom bawk si naw. Ana chu, ka lui hi ar bawm ruolin ka hriet a, mui chu. Sawia ka sik hlim pur amanih, ieng amanih. A dei tim ka ni khawm ka hriet naw. Ka ngirna chun sawn ta loin hin ka thaw a, ka en zing a. Kawrfuol var a hak a, thlan thar chunga chun a ngir zarin ka hmu a, lu ding awm khawm chu um. An le ka hang hnai a, thi le thi, dam le dam ka ta. Ka hang fe dek dek a, dam ten. Ka hang khaw var ta a, ka hang hnai deu a, ka suk var chun bawngpui hieng zawnga inkel a lo ngir, a mal a elpui rang, a taksa a vun dum, a var hienga lo rang, hi tieng rang le hi lai te hi rang kha. Ka zuk hmu kawp a, nuhmeite kawrfuol hak kha ka lo hmu kha na. A bawng a ni ti ka hriet chieng hnung khawm chun ka ti ta tho tho el a, nei mak dan chun. Ka um dan khan hawi thei lo. A fe chu ka fe pei a, tutan tuikhur lam pet, Phulpui tuikhur lam pet a, te a inziekna lung inzik ngo van si pa lai khan. Ieng hin naw, Pathien kuoma ka ṭawngṭai el naw chun kei hi lungphu chawl tak ngiel khawmin a mi phak el ding ni ka ta, ka um dan khan hawi thei lo, ei mak dan chu ka sik hlim pur amanih, a dei ka ti amanih, a lum ka ti amanih khawm ka hriet thei naw, ka um dan kha danglamin ka hriet a, ka ṭawngṭai ta nih, Lalpa, Patpui hmun ha amanih, Phulpui ha amanih, damdawi la dingin hung tir la, Ngampabung tienga ka ruol dingin. Mi nat dinga hang ṭawngṭai ang an ta chu. Ka beidawng ta lo. Chun naw chun chu ka kha chun ka fe ngam ta naw na. Ruol dingin mi pek si naw chun nangin min tlawmpui rawh. Ka hrietna hi a thar mi pe la, ka hrietna hmasak ramhlui hrietna mi de hawn pek rawh. Chu naw chun chu ka fe ngam ta naw ni ka ti tawp a nih. Pathien bula kan surrender a. An le ka zuk ṭawngṭai zo po chu kan khaw kawla ka lo um ta rek a. Ka beidawng em em. Ramthangaia fala an va umna kha in hriet tawl dim. In hung chun hmung in ta Ngampabung khaw kawl Phulpui tienga. A fala an umna phak hma met. Jesu ka khan ka zuk tum kha. Meichher ka zuk meng a, ka chawi pangngai a, ka chawi chu a meichher vam kha hieng chen ding lo um a. An le, ka beidawng ta. Ka zuk en chun a sak a thlang kha mautamin a baw chet chu ta. Chuong ding awm chu Phulpui ram. An khaw kawl lai khan ka zuk ngaituo khan a um thei ta bawk naw. Ka mit hi kang nuoi nawkin hieng hin a khaw lai tak an ning a ti aw ka tin. Meichher ka sitin hieng chen khu iemani chen ka va fen ka hung kir nawkin. Iemani chen ka hung fen ka hung kir nawkin. Ka en el Paite rama min ṭhut a man ta ding ka ta. Ka buoi, annawleh Mizoram am ning a ti aw ka ti. Vana rasi ka en a si ruk lam. Iemani, thlasik lam inrin rui hi. A pangngaiin ka zuk en a, ka zuk en khan, thlak tieng a hnai deuin ka hriet a. Kan ina khan chu saw tiengin a um niin ka hriet a ni ka ti nawk a. Ka buoi ta deu deu, ka buoi ta deu deu. Ka mit kang nuoi a. Khawmuol kang dak a, tlanghai hang en a. Sakawrdai tlanghai, Vairengte tlangdunghai hang en ka tum khan. Inlang thei um ṭhak lo. Ka beidawng khawp el. A sukin Phulpui tieng pang. Kan khaw kha Phulpui tieng pang amanih. Sim tieng amanih, Hmar tieng amanih, Ngampabung kha hre thei ṭhak ta lo khan ka um. A ieng khawm ni sien la sim tieng pan zawng hin. Thlak tieng ka ban ka phar a, sim le Hmar kha ka zawng a lan ta a. A kha phing khan Phulpui tieng pan zawng chun ka fe a. Ka fe pei le. Tuta Pielthleng ei ti phak hma ropui zawng ṭha kung ṭawl kha lam tlang ka hmu ta ni. Chun ka har phut a, ka ti, Lalpa, Ngampabung khaw kawla min ṭhut a, lawmthu ka hril che ka ta. I va ṭha kek kawk de aw Lalpa, hieng lawm lawma dawha i nei le, var remchang i lo nei hi, a ṭihai ta ding khawma hadamna i na, a chauhai ta ding khawma damna i na ka ta, ka ṭit i mi hrietpui a, ka ṭit leiin danglam takin mi siem a, ka va lawm lawm che de aw. I bieng hang fawp ka ti kang tin. Zuk fawp ding chu um chuong si lo. A kha zana ka hlim tak tak chu ka fe a, in tieng kang fe chun Tlangremhai nufa, an hung tina kan intuok ta ni. Chu lai chun, an le Phulpuia chanchin ṭha hrilin a fe, i hung intang an nawm a ni ta. Anni kha lengkhawm, Father's Day ni tak, zan tak a na, lengkhawm an hung tin khan, kan lo hung tin, ni tin hma na ta, kan zuk fe pei chu. A ka um khan awi dawk, ana chu Tlangrem chun Phulpui tieng an thuka suok kan leiin, meiser ka chawi bawk an ring a. Ka zuk fe le ka sanghai ina, si din lo tha Salem lu inkhawm ṭin chau ang khan la na. An le thu hung hril an nawm an in ta. Manga chun mi awi ta lo. Ka awi nawh, ka hung hril ka ti le ka awi nawh. I hung inhnu deu a ni kha mi ti tlat el. An naw, Pu Tho in a mi hung inthla a, dar 9 minute 15 ka hung suok a nih, van dawn ro ka ta. Chuonga kan inbiek lai chun dar 9 minute 25 ni chau a nih. An le, an phone ta a, kan indawn kuol el ta. Kha tieng khan Lalpa thilthawtheina mak tak el kha. Pu Tho in dar minute 15 chi inbiek in sak a, kan hung inṭhe a ni hung ti. Khan an awi thei chau a nih. Pathien thilthawtheina hi aw, a ring ngamtu ta ding chun malsawmna tam a nih. Vawizanin ring ei tiu khai. Ei maicham chim chan hung insie indin thar ei ta. Lalpa hausakna ṭawm ve ding le ama thilthawtheina chang ve dingin Lalpa tiengin surrender ei tiu. Lalpa kuoma hung ro. Indin thar nawk ei tiu. Mipuihai kuoma hung ro. Maicham chim chan hung i siem ṭha nawk ei tiu tia Elija-in a ti angin vawizanin ka unauhai, ei maicham lo chim ta, ei ram lo chim ta, ei khawtlang lo chim ta, ei kohran chim ta hung siem ṭha dingin nang le kei Lalpan a mi mamaw a nih. Chuong ang ding chun vawizan ni hin ei maicham hi indin thar ei tiu khai. Van thilthawtheina rapthlak tak a hung tlung a. Aw, tui ieng ang khawm ni sien la, tui khawmin a sukmit nawh. He, ha Pathien thilthawtheina mei chu va rapthlak lawm lawm de. Vawizan ni unau dit tak el hai, Pathien, ei Pathien ring ngei hi. Zan tieng khan bu kan fak a, ka puhai ina bu ka fak a, an makpa ram pang le mun khu kan dawn a, ka hohlimpui ta nih. Lungril nei takin mi sakhaw thaw dan, ama chu Kristien an ta a, Kristien a ni hma khan ieng Pathien am i biek a ka ta. A, milim siem fawm kut tam tak nei hai kha i biek a ni ka ti la, in biek a ni ka ti la, aw ka ta. An thi dan thu dam a hril a, anni chun lo invui thu dam a hril a, an invui zat le mi pakhat a thi zat le ar te hring an thun sa ni ta. Ka pangan za khawp el a, ka fim thawn, an nge pha ta a chuktu dingin ti ni ka ta. Aw, sakhaw dang haiin kut tam tak tak an siem a, mit mak tak tak an siem a. Aw, mawi tak takin rawngin an chei khawm a, thilthawthei der lo Pathien an biek a, an lung a awi em em el. Eini Pathien ring ve hai lungawina ding nei ṭhak lo vai um dam hi. Aw, ei hringnun in en fing ei tiu khai. Iengkim el hi Lalpan ei tiu hai ta ding chun lungawina ding ruok, lungawina ding ruok a nih. Lawmna famkim a um a nih. Hallelujah, Pathien inpakin um raw se. Vawizan ni unauhai, ei Pathien ta dinga maicham i siem ṭha a, nangma a hmun a nei a, nangma a, ama dit dan anga maicham i siem pek a, ama lalna le thuneina nei chun. Aw, i mamaw tinreng Lalpan a hriet, ka mamaw tinreng Lalpan a hriet, a ti ni kha. Ramthara mi ṭhuoi kaitu Lalpa ngei chun hadamna mi pek a tih. Voi khat chu Kangranga mithi ral dingin an mi hril a. Aw, chutaka chun kan insung retheina ka sukmualpho ni lovin, fak ding kan nei ta bawk si naw, Ṭiuliena bu fai phur a ngai. Ana chu an hung hril lai chun kan in taka an hung hril hman, kan chawrhai Pastor Ramhlunhai an hril laiin, Kangrenga mithi an um a, a ti a, a thi chu Pu Dailova naupa, naupa a tupa ni chu, a monu a nuhmei a thi a, chupa chun, chu chu a thi a ni ti an hung hril a. Chu lai tak chun kan chawrhai an hril lai chun, nauhai fak dingin nei am an hung ti a. E, nei lo zirtirhai chun an ti, fak ding ka nei ka ti ta ni kei chun. Lalpa Pathienin nauhai fak dingin nei am a ti kha. Aw, mithi ina thuhril ding a mi pek ka rek a. Lo thei lova fe dingin Lalpan a mi tir ta bawk si. Fak ding ka nei ka ti. Mihai laia chanchin ṭha hril ding Lalpan a mi lo pek hman si. Ka nei a ni ka ta. Ka sanghaiin an na u vawisun chu mithi ral khawm a zo inzai ta lo vek vek, mi in thi phawt le hril khawm ngai lo che an hril naw khawm a i fe vawng a an ni ta. Lalpa thu keima tieng a tlung chun, iengkhawmin mi dang zo naw ni ti hi ka ti dan reng a na. Chu lai chun kan siem a, ana ka sang chun an naw fe dal rawh. Lalnunthang chun fe dal rawh, nau lo dawn la. Keini zu feng kan ta, bu fai zu phur kan ta, zan tieng sung ding charei nei a na, zingkara ding a um nawl ding a nih, nau i dawn naw chun, ka kha hlak chun ka fe pei bik si naw a, an vawt tam lem a khan chun a ta, an naw, hieng hin thaw ngei ti, lo fe naw la, Lalpan ngaituo a ti, Jehova Jireh Lalpa ngaituona tlang a chawl reng reng ei ti, Lalpa inlang raw se. Pathien thilthawtheina hmu ngei ti ka ti a. Chutaka chun hieng hin ka ti ta ni, Ruotfelin nau lo dawn sien la, an nun nau lo dawn sien la, nang rama fe la, an dawr lama fe pei la, than sung zia pet la, a mawnga, la lumpuihai zem awnga rampui khan lut la, a khangin zuk fe la, thingzik bu lo um a ta, chutaka chun zuk en la, saphu lo bawk a ta, zuk kap thla la, ka ti ni chu. Ka hmu sa hoi khawp el, zuk kap thla la. Chutaka chun i kap thlak phat le hung kai nawk la, i hung nama hung suok la, i pu Thana zie hung suok charin lam lo la tan thar nawk a ta, zuk zui nawk la, pahni i hung hawn ding a nih, ka ti ta ni. Nakin mi hle ni ta, a ta, mi a hmu ve naw ta ding chun an tak an tak el chu. Aw, ka hlem che le ka hlem naw che chu kei khawma ka hriet bik naw. Ka ti po chu ka nuom thua ka ti nawk a ta, ka maksan a. A ring pa dawpin fe naw lang. A lo ni tak tak sien la ka chan ding a ta, an ngaituo, an ngaituo a. A kei kha kang renga ka hung riek ta. Ka sungai fak ding nei nei naw, uksak ta lovin. Chanchin Ṭha lei khan hlim takin zana rawngbawlna lo nei peiin, a zinga vai rik chen Pathien thu titina zan tieng hun hma po kha, titina hun kan lo nei nawk a. Khanga rawng kan bawl kha, ama kha ring pa dawpin, zu fe naw lang, lo ni tak tak sien la, saphu pahni ka chan ding. Zu fe lang hlawsam langin zak a um bawk ding a tih. Khang khan a lo fe ta tho tho a, a zu fe chu. Ka ti ang angin Lalpa min titir kha lo na. Ka hmu lawk chu um der naw, Lalpan a min titir kha lo na. A zuk fe a thingzik bula, hieng ruol hin kuo a tin naw. A tliekna chu tlang tieng an zawl a, a chung tieng, a sak tieng pang chu insang demin a hung tliek nawk a. Chu chu hieng ruol ding hin kuo a, chu kuo tar kha chun ka zuk en chu. Football pangana, number pangana ni awm takin var kungin ka zuk hmu a ti chu. Ana lai khun football a lo um a, thing tan bia khun ka ta, ka buoipui, ka buoipui le. Ka un thingzik bula lo um a ta, thing tliekna ti kha ni tang a ti ka ta. Kai ka pa thla dawt el a ni ta. A lawnna ruol an nawn sang an, sang a sak tieng an thawk chun inhnuoi ti. Chutaka chun a hung kap thlak a hung le, ti ang ang khan lam a lo tan, a va zui nawk a, pahni hung man. Chu zan chun Patpui hmun rama helicopter-in ieng iemani tlaka min dawn dingin, val upa pasari an lo hung a, ei chu uai ei hai le, an nung zawnga kan in an lo riek a, kei kang renga ka riek dai a, a zinga kang reng tieng an hung a, vawizan khan ei changpan saphu pahni hung man a. Ropui ngei, a lien lem chun ser a buk a, a chin lem chun pa va thum a buk a, an hung ti ta ni. Chutaka ka hlim tak tak chu. An buhai, an uain hai, a hlawk changa, lawm dan nei neka, lawmna nasa keima mi sie pek ta ti keima hung tlung a. A mi lai sa lai an le. Hallelujah, kai ta. A saphu lawm chu mi sawn tho an ti. A saphu nang thil charan thawkin hallelujah ka ta. Mi thutiem um san nei khan. A mi sukhrat ve ve kha ni chu. Patpui hmun haiin. I sangnu chu lo sin ngei an pan man san thawkin. A pakhat kha man san keng lovin a hung khai a. Ṭawng a puok dutin a deng a. A man sa mi kei dawng nawk a zuk deng nawk a. An nun. Hallelujah, Pathien ropui raw se. Pathien kuoma ṭawngṭaina la nei ka ti ta. Saphu pahni chunga lawmthu ang hril chu. A hallelujah ri, a ṭawng hriet lo ri, sawvel an en ta. An niang hril chu ka lawm. Ana, aw, ei poimaw po po hi Lalpan a hriet vawng a nih. Ring ngam ei tiu khai. Vawizanin Lalpa ta dingin inpe ngam ei tiu. Lalpa chawl la, chuongchun i lungril ti zawng hai chu peng a ti che. Lalpa innghat la, i mamaw tinreng chu Lalpan thaw pek a che. Aw, hang thaw ding khawm. A tu huna ding chun, a ti hai ang dam. Ei nia mi hluotu le mi sel kaltu. Um hai po po hi chek mang ei ta. Lalpa maisam hin din thar ei tiu. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Vawizana hung khawm hai po po. Keima thang hai le thang naw hai. Ei nia lan tlang ngam hai le intlang ngam naw hai. Ei nei hai po po hin en fe ngei ta. Isak maisam chunga inzal dingin Lalpan a mi ko va. Ei thilthaw, ei nun dan indik naw le inthieng naw hai kha Lalpan maisama inhlan dingin a mi ko a ni ti hi a tawpna taka dingin ka lang vil sa ni. Lalpan ei renga ta dingin lei dam lai ni ei hmang sung hin Lalpa naw hlimna ding a um naw ti ei hriet theina dingin a thar takin mal mi sawm pek raw se. Le po chu ei hang hril thei tawk naw raw se.